Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant, ar y 5 sul yn y Garawys, sul y Dioddefaint. Ar y sul hwn mae'r Garawys yn dechrau dwysau wrth i ni nesau at yr wythnos fawr a throi ein golygon tua'r groes. Mae dermau Crist a'i groesi mi yn fwy o fri ac urddas na'r holl drysorau sy'n y byd a chyfoeth drud pob teyrnas. Mae dirmig Crist a'i groesi mi yn fwy o fri ac urddas na'r holl drysorau sy'n y byd a chyfoeth drud pob teyrnas. Cyd-deimlo mae ein ceidwad ni ar rhai sy'n danu'n gryddfan, fe glyd o fei groes cyn hyn i ben a bryn ei hunan. Mae'n erffwrdd rhaid i'r teulu mwyn sydd yn ei dwy'n anifydd, ac oddi mewn anefol gair cant wenwys glair a thanmwydd. Ffordd gil y groes yw ffordd y nef, a'r pyr dangnefef hyfryd, hon ydyw'r ffordd dwg cyn hir, yn iachyd i'r bywyd. Ar fyr cawnet i feddi'r wlad, lle mae ein tad yn llawydd, ymhell uwch cyrraedd unrhyw oes, trwy'r unwedd croes ein harglwydd. Dywedodd Iesu, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysur a un camorf,
goniant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Olianus fyddo enw'r arglwydd. Angel
darlleniad o lyfr Exodus, penod 7, adnodau 8 i 17. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses ac Aaron, os bydd Ffaro'n dweud wrthych am wneud rhyfeddod, yr wyt ti, Moses, i ddweud wrth Aaron, cymer dy wialen a'i thaflu ar lawr o flaen Ffaro ac fe drin sarff. Felly, aeth Moses ac Aaron at Ffaro a gwneud fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn iddynt. Taflodd Aaron ei wialen o flaen Ffaro a'i weision, ac fe drodd yn sarff. Yna anfonodd Ffaro am y gwir doeth a'r diwyniaid, ac yr oeddent hwythau, swynwyr yr Aifft, hefyd yn medru gwneud hyn trwy ei gallu cyfrin. Taflodd pob un ei wialen, a throdd pob gwialen yn sarff. Ond llyncodd gwialen Aaron ei gwiail hwy. Hynny, caledodd calon Ffaro ac ni wrandawodd arnynt, fel yr oedd yr arglwydd wedi dweud. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Moses, y mae calon Ffaro wedi caledu, ac mae'n gwrthod rhyddhau'r bobl. Dos at Ffaro yn y bore, wrth iddo fynd tua'r afon. Aros amdano ar lan y Neil, a chymer yn dylaw y wialen a drodd yn sarff. Dywed wrtho, y mae'r arglwydd, diw'r Hebreaid, wedi fy anfon ata ti ddweud, gollwng fy mhobol yn rhydd, mwyn iddynt fy addoli yn yr anialwch. Ond hyd yn hyn, nid wyt wedi I fyddhau iddo. Fel hyn y dywed yr arglwydd, dyma siwt y cei wybod mae my fi yw'r arglwydd. Ar wialen sydd yn fy llaw byddaf yn taro'r dŵr y Neil, ac fe drin waed. Yma y terfyn y llys. Diolch a fwy I Dduw. Abraham a'i had yn Garawys. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau
mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes, oes, oes. Mae'r darlleniad yn dod o lythyr Paul at y Rufeiniaid, pennod 5. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. A mae'n wir i drosedd un dyn ddwyn y rheliw o ddynion i farwolaeth, ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall, helaethrwydd gras Duw a'i rodd raslon o'r un dyn, Iesu Grist, i'r rheliw o ddynion. Ac ni ellir cymharu canlyniad pechod un dyn a chanlyniad rhodd Duw. Ar y naill llaw, yn dilyn ar un weithred o drosedd y mae dedfryd gyfreithiol sy'n collfarnu. Ar y llaw arall, yn dilyn ar droseddau lawer y mae gweithred o ras sy'n deheiro. Y mae'n wir i farwolaeth trwy drosedd un dyn, deyrnasir trwy'r un dyn hwnnw. Ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall, dynion sy'n derbyn helaethrwydd gras Duw a'i gyfiawnder yn rhodd, yn cael byw a theyrnasu trwy un dyn, Iesu Grist. Dyma'r gymhariaeth gan hynny, fel y daeth collfarn trwy un weithred o drosedd ar y ddynol ryw i gyd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad a bywyd trwy un weithred o gyfiawnder i'r ddynol ryw i gyd. Fel y gwneithpwyd y rheliw yn bechaduriaid trwy anufuddod un dyn, felly hefyd y gweneir y rheliw yn gyfiawn trwy ufuddod un dyn. Ond daeth y gyfraith i mewn fel atodiad mwyn i drosedd amlhau, ond lle'r amlhawodd pechod, daeth gorlif helaethach o ras, a felly fel y teyrnasodd pechod trwy farwolaeth, a mae gras i dernasu drwy gyfiawnder, gan ddwyn dynion i fywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Dyma derfyn y darlleniad. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a befarw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddyheilawd i'w dad holl gyfoethog,
oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ointod, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd ierdenu, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethineb, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Diw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O Dduw, a ddatguddiaist fawredd deunig anedig fab ar y mynydd sanctaidd cyn ei ddioddefaint, Dyroi ni dyweision gael canfod ei ogoniant a nerthu ddwyn ei groes, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gole ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Wrth ni droi ein golygon tua'r groes ar sul y dioddefaint, gweddiwn dros yr eglwys.
dros y byd a throsau'n cymunedau. A ddolwn a chlodforwn di o Dduw, am i ti roi ni dy fab Iesu Grist i rannu ein bywyd, i ddwyn ein gofidiau ac i ddileu ein pechodau. Wrth fyfyrio'r aberth ei groes, arwain i ddirgelwch ei ddioddefiadau, fel y gwelwn mae trwy aberthu y mae'n teyrnasu, trwy garu y mae'n gorchfygu, trwy ddioddef y mae'n achub, a trwy farw y mae'n estyn i ni fywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i'r Eglwys baratoi i dreiddio i ddirgelwch yr wythnos fawr a'r Pasg, gan ddilyn Iesu Grist ar hyd ffordd y groes. Gweddiwn am y creadigrwydd, wrth i ni addoli dros y cyfnod sanctaidd hwn, fel y gallwn ni a phawb a ddaw i addoli, boed wyneb yn wyneb neu'n rhithiol, brofi ei fyddeuant rhad a'i gariad difesur. O Dduw y posibiliadau, Dewn atat a dwylo agored, gan geisio dy ras wrth i ni hyrwyddo dy waith. Bydd yn ein plith wrth i ni hybu ein gilydd. Rhoi ni ymwybyddiaeth o'r newydd o'th nerth, fel awdur popeth sy'n cyffroi. Ysbrydolau'n mawl trwythau'n trafod, goleuau'n meddyliau, bywha ein llawenydd. Cymorth ni fod mewn ffyrdd newydd a beiddgar yn eglwys yng ngwir ystyr y gair, gydath neges o gariad a gobaith i'n cynnal a'n cyfeirio, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros waith genhadol yr eglwys, ei gwaith o estyn cariad Crist i'r byd nid yn unig trwy air, ond hefyd trwy weithred. Oed i ni fod yn effro i'r anghenion sydd yn hamgylch, fel y gallwn ni fod yn Grist i eraill. O llalluog Dduw, estynodd dy fab Iesu Grist ei freichiau ar bren caled y groes, i dynnu pawb ato ei hun yn ei gofleidiad a chibol. Rhod y ras i'r eglwys, mwyn iddi hi yn yr un modd, estyn ei dwylo o gymorth a chariad i'r mannau anodd a chaled yn ein cymunedau, oherwydd nad oes neb sydd y tu hwnt i afael a chyrraedd dy ofal di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros ein byd, gan ddwyn i gof y rhai sy'n dioddef oherwydd newid hinsawdd. Wrth ni weld y gwanwyn yn cydio yma yng Nghymru, cofiwn am y rhai sy'n dioddef newyn oherwydd nad yw'r glaw wedi dod, a'r rheini sy'n dioddef oherwydd llifogydd, oherwydd bod newid hinsawdd wedi effeithio ar betrymau'r tywydd. Dduw creawdwr, rhoddwr yr haul a'r glaw, yr ysbeidiau heilog a cywodydd. Cyflwynwn ni ti yr rhai sy'n byw mewn ardaloedd llai cymhedrol, sy'n wynebu tywydd eithafol, tymheredd craspoeth, llifogydd a sychder. Cynesa ein difaterwch, fel y gallwn rannu yng ngofidiaid y bobl, a chofiwn am bawb sydd mewn angen, dŵr, bwyd, cysgod, dillad, cwmpeini a gofal. Gwrando ein gweddi, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros ein cymdogion a thros bawb sy'n byw yn ein cymdogaeth, gan ddiolch am bob cymwynas a chyfeillgarwch. Cofiwn am y rhan sydd gennym ninnau i fod yn oleuni ac yn halen ymhlith ein ceraint a'n cymdogion. O arglwydd a roddaist i ni o'r chymyn newydd, sef caru ohonom ein gilydd. Gwna ni'n dyner ac yn dirion wrth yn aill a'r llall, a dysga ni garu pawb a chalon bir, rhag pob llyd a chas at bobl, cadw ni, a rhag bod yn angharedig wrth y rhain a chawsant ein bendithion gwared ni, trwy Iesu Grist, amlygodd ei gariad at bob un. Amen. Gweddiwn dros bawb sydd mewn profedigaeth, sy'n teimlo'r gwacder, sy'n teimlo'r unigrwydd. Dduw ein tadnefol, sy'n agosach atom nag y gallwn ni ddirnad, helpa ni mewn goleuni a thywyllwch,
mewn llawenydd a thrallod i ymddiried yn dy gariad, i gyflawni dy fwriad ac i foli dy enw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dragwyddol Dduw, goleini'r meddyliau sy'n dydnabod, llawenydd y colonnau athgar a nerth yr ewyllisiau a thwasanaetha, caniatáu ni felly dydnabod fel y carom di yn gywir, a thadnabod yn y fath fodd fel y gwasanaethom di yn gyflawn, tydi y mae dy wasanaeth yn rhyddid perffaith, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Y 15fed adnod o'r 5 bennod o epistol Paul at yr Ifeiniaid. Mae'n anodd credu, ond bythefnos i heddi, ac fe fyddwn ni'n dathlu Sul y Pasg. Ac heddiw ar y 5 sul yn y Garawys, Sul y Dioddefaint, fe drown ein golygon tua'r groes, a pharatoi deithio gyda Christ ar ei ffordd i'r groes. Mae'n daith flynyddol, taith sy'n ddigon cyfarwydd i ni, ac eto mor gyfarwydd, mae rhywbeth am y groes sy'n ein denu ni yn ôl tro ar ôl tro. Mae gan y groes rhyw dynfa rhyfeddol, a bob tro myfyriwn arni, fe welwn rhyw agwedd newydd, rhyw ystyr newydd, nad ydym wedi gweld o'r blaen. Ac wrth gwrs, does dim syndod yn hyn o beth. Y groes wedi'r cyfan yw canolbwynt ein ffydd. Mae popeth a gredwn am Iesu ac am Dduw yn cylchdroi o amgylch yr hyn a ddigwyddodd ar y groes. Trwy lens y groes a marwolaeth Iesu, y deallwn ei ymgnawdoliad a'i atgyfodiad. Y groes yw sylfaen ein ffydd, oherwydd yno fe welwn ni fuddugoliaeth cariad, y marwolaeth y ceidwad. Ac nid hawdd yw diffinio yn bendant beth mae hyn oll yn ei olygu, sydd efallai peth mawr i'w ddweud am rhywbeth sydd mor ganolog i'n ffydd. Y gwir yw, mae'r groes ar hyn a ddigwyddodd trwy farwolaeth Iesu, y tu hwnt i'n deall ni. Mae dyfnder a chyfoeth i ystyr y groes, sy'n atal unrhyw un, rhag rhoi esboniad nac ateb bach slic i'r cwestiwn beth a gyflawnodd Iesu ar y groes, neu beth a ddigwyddodd ar y groes. A dydw i ddim yn credu bod angen i ni fel Cristionogion deall yn hollol y groes. Petai modd gwneud hynny, fel dywed Williams Pantycelyn, o ddirgelion anchwiliadwy, bythol uwch ei chwilio i mas. Ein gwaith yw ymddiried yn y groes, ac yn yr un ar rhoes ei fywyd drosom ni. Mae'r groes yn gyntaf oll yn apelio atom,
yn apelio at y galon ac yna i'r deall. Y cariad a welwn ar y groes yw'r cariad dwyfol sy'n cydio ynom yn gyntaf. Wrth ymddiried y dawr deall. Ac mae hyn i'n hoes ni yn ngwchwythig. Fel arfer, dyn ni'n hoffi deall yn gyntaf, ac wedyn, os mae popeth yn gwneud synwyr i ni, yna efallai byddwn yn fodlon i ymddiried os gwelwn ni fydd ynddo i ni ein hunain. Y deall yn gyntaf, yr ymddiried yn dilyn. Wedi'r cyfan, pwy fydde'n ymddiried mewn polisi yswiriant cyn iddynt yn gyntaf cael deall go lew ar y termau a'r oblygiadau sydd ynglwm â'r polisi honno, i sicrhau bod y polisi yn cynnwys popeth yr ydym am yswirio. Ond nid felly gyda ffydd. Mae ffydd yn gofyn i ni yn gyntaf ymddiried, a thrwy'r ymddiried y dawr deall. Ystyriwch ddisgyblion Iesu. Pan alwodd Iesu arnynt i'w ganlyn ef a unig eiriau iddynt oedd canlyn fi. Heb roi unrhyw esboniad o gwbl, heb iddo geisio gwneud iddynt ddeall natur ei weinidogaeth. Dim ond trwy y weithred o ymddiried yn Iesu y daeth y disgyblion i'w ddeall. A dim ond ar ôl y groes, a'r fore'r trydydd dydd, y daethant i gredu ynddo fel arglwydd a gwaredwr. Ond yn ôl at y groes, ac at ein darlleniad o'r ail lith heno, sef y llith o epistol Paul at yr Ifeinied. Yma fe welwn ni Paul yn mynd i'r afael ag un agwedd o'r groes, ar hyn a gyflawnwyd arni. Nid yw'r darn hon o'r epistol yn hawdd o gwbl. Yma mae Paul yn cymharu yn ei fuddod adda ac i fuddod Iesu Grist. Ac mae'n gwneud hynny trwy ddefnyddio iaith digon cyfreithiol. Mae'r darn yn darllen fel adroddiad cyfreithiwr ar ôl bod mewn achos yn y llys. Mae'r gair trosedd a phechod yn ymddangos tro ar ôl tro, cawn geiriau megis dedfryd a chollfarnu, ac i fuddod ac anifuddod. A cawn geiriau megis cyfiawn a chyfiawnder a chyfiawnhad yn britho'r testun. Dyma iaith y gyfraith i bob pwrpas, iaith y llys yn fwy nag yw yn iaith cariad. Ond ymhlith yr holl dermau cyfreithiol hyn, yma un gair bach iawn, ond gair holl bwysig i ni wrth i ni ystyried y groes, a'r gair hwnnw yw gras. Pan edrychodd Paul ar y groes, beth a welodd, ond gras Duw ar waith, yn cyflawni'r hyn nad oedd modd i ddyn gyflawni dros ei hunain, sef ei achub ei hun. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd, meddai Paul, yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Felly fe allwn ni ofyn pwy sydd wedi troseddu, a beth yw'r drosedd. Yr ateb yw adda, ef oedd y cyntaf i droseddu yn ôl yr Hen Testament. Yma mae Paul yn meddwl am anifuddod adda yng Ngardd Eden, pan roddodd Duw iddo'r gorchymyn i beidio a bwyta o'r ffrwyth y goeden wa harddedig. Sylwch nid y sarf sy'n cael y bai am demptio adda, ac nid yw Efa chwaith yn cael y bai am cynnig y ffrwyth iddo. Ar y degau mae'n rhy hawdd bwrw bai ar eraill am ein troseddau neu ein pechodau ein hunain. Dydy Paul ddim yn caniatáu ni wneud hynny. Mae'n rhaid i bob un derbyn cyfrifoldeb dros ei weithredoedd ei hun, fel yr oedd rhaid i adda gymryd cyfrifoldeb dros ei anifuddod i Dduw. Adda a gymerodd y ffrwyth a'i bwyta. Dwi'n cofio yn yr ysgol pan fydde un ohonom yn gwneud rhywbeth drwg yn y dosbarth, bydde'r athro neu'r athrawes yn gofyn, pam wnest ti na? A bydde'r plentyn yn ateb, wel, achos bod George wedi dweud wrth ei wneud e. O, byddai'r athro yn ateb, felly George sydd ar fai, a dyna beth ti'n dweud? Na, ge, bydde'r plentyn yn ateb. A bydde'r athro yn mynd ymlaen ac yn dweud, a bydde ti'n rhoi dy law yn y tân os byddai George yn gofyn i ti? Na fyddaf, bydde'r ateb bob tro. Adda oedd wedi troseddu, ond mae Paul yma yn defnyddio adda i gynrychioli'r ddynoliaeth. I Paul, gwraidd pob pechod yw anifuddod
i ewyllus Diw, anifuddod i gyfraith Diw. Ac oherwydd ein tueddiad i anifuddhau Dduw, yr ydym ni gyd yn hi Paul, yn debyg i adda, yn rhannu yn yr union un ddynoliaeth. Anifuddod yw'r weithred o drosedd, anifuddod yw'r pechod i Paul, trosedd yn erbyn Diw sy'n gosod elyniaeth ryngom a Diw. Ond roedd Diw yn anfodlon ar elyniaeth hon. Roedd ei gariad tuag at y ddynol ryw yn ormod iddo adael y ddynoliaeth heb obaith, heb ddehangfa, heb ffordd o gymodi ei perthynas ag ef. Ac felly fe gawn y weithred o ras, sydd yn llawer mwy na'r weithred sy'n drosedd. Ac felly ar anfonwyd Iesu'r byd, i wneud yr hyn nad oedd modd i'r ddynoliaeth ei wneud, sef pontio'r gygendor a gorwyd gan anifuddod dyn. Ac yn Iesu, fe welwn un a lwyddodd i fod yn ifydd i Dduw, a hynny'n ifydd hyd angau. Dyma chi fuddod sy'n cymryd ffydd. Dyma chi fuddod sy'n cymryd cariad. Chwant oedd wedi gyrru anifuddod adda, ond cariad oedd wedi gyrru i fuddod Iesu. Ie, cariad tuag at ei dad nefol, ond cariad tuag at ei gyddyn hefyd. Cariad mor gryf, yr oedd yn barod i fynd i'r eithaf mwyn cymodi dyn a Duw. A gweithred o ras oedd hon. Gras yma yn yr ystyr o fod yn rhodd, heb ei heiddi. Rhodd, heb i neb ofyn amdano, ond eto rhodd yr oedd Duw yn barod i'w rhoi'r ddynoliaeth mwyn gwrthdroi'r hen elyniaeth sydd ei gwreiddiau'n mynd yn ôl i'r dechreuad yn y berthynas rhwng dyn a Duw. Pan edrychodd Paul ar y groes, beth a welodd? Fe welodd i fuddod yn trechu anifuddod. Fe welodd gariad yn trechu elyniaeth. Fe welodd ras yn trechu hunanoldeb. Fe welodd fyddeiant yn dileu pechod. Ac yn benaf oll, fe welodd gyfiawnder Duw yn trechu anghyfiawnder dyn. A hynny i gyd trwy'r un dyn Iesu Grist a'i weithred ar y groes, a agorodd ei freichiau ar led, gan ddangos i'r byd cymaint yw cariad graslon Duw. Beth ydy'r groes yn ei gofyn ohonom ni? Mae'n gofyn yn syml i ni yn gyntaf oll ymddiried. Ymddiried yn y cariad hwnnw, y cariad oedd yn ifydd hyd angau, ie, angau'r groes. Amen. Alfyn agos at yr Iesu erin fod an y groes, tra bwyn byw ymwneud y pechu, canlyn dan i byr a foes. Os daw gofid a thywyllwch, rhoim ar gyhoeddiad llwyr, wedi'r nos ar loes a'r trallod, bydd golau ni yn yr hwyr. Disgi medrych i'r gorffennol, hyn a ladd fy ofnau gyd, dyfaion ni after i garef am canlynant drwy y byd. Os daw deugrym, storm a chwmwl, gwena drwy fynd oll yn y llwyr, enfys Duw sy'n parau ddatgan, bydd golau ni yn yr hwyr. Tywys di fi'r dyfodol, na wela fi ond cam, cariad Duw fi
Mae calfarian profi digon, saint ac ynghyl bethau gwir, i'r groes fod yn y llwybr, bydd bolein i yn yr hwyr. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.